matessa. Laika kasva kintä jälle, arvo tunse taite jälle. Suomen poika pellollansa töitä tehdä jaksapi. Korvet kylmet juimalansa, härkäilehän pellasi. Rauha suhteen riemullinne, mies sadassa viesullinne. La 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 la
derivati kukkaset. Haluen viesti marmaleit, neitei maamme pakkaset. Luonnossa on lempeyttä, sydämessäsi lehyttä. Väitemoisen kanteleita, teille teidän uusia. Valistuu sun viiretetti, jälki kylvet tiedetetti. La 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 la